warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa syafi'il mudznibin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim ulama, para masyayikh, khususèpon sè hadir è dhâlem ka'dinto majlis, sareng sè molja Fadilatus Syekh Kiai Khalil Jazuli, sareng para ulama-ulama masyayikh sè laèn, otamaèpon ta' kalèp pangasuh dhâri Madrasah Lembaga Pendidikan Nurul Huda, sareng sè molja Ustadz Abdurrahman sakeluarga, sadhâjâ para masyayikh, para ustadz, tokoh masyarakat, kong-langkong kapala dhisa, sadhâjâ hadirin hadirat, santrè lakè', santrè binè' sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ hadir è dhâlem ka'dinto majlis. Sadhâjâ moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana ka'dinto hadir neng tempat pangajiân, parataran sowarghâ, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ngèstowaghi hadir dâ' ka'dinto majlis. Walaupun è dhâlem kabâdâ'ân masyakkat, moghâ mandhâr sareng Allah èpamaso'aghâ sowarghâ ongghu bâghi bilâ ampon dhân kaulâ bân panjhennengngan ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sarengngan moghâ mandhâr sareng Allah sè hadir è dhâlem ka'dinto majlis, baik masyayikh, para ustad, alumni, santrè, sadhâjâ hadirin, teppa'a dâ' dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qada hajatan li akhihil muslim, sawa'un qudiyat aw lam tuqdah, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Mon orèng usaha kaangghuy nekkanè hajhâddhâ tarètan padâ Islamma, usaha baik ètekkanè hajhâddhâ ta' tekka. Nah, mon nèka tekka ampon hadir dâ' ka'dinto majlis. Insyaallah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyapora Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' hajhâddhâ, dâ' orèng sè nekkanè hajhât ka'dinto, dhusa sè èadâ' bân dhusa sè bhâkal. Bân insyaallah bi' Allah bhâkal ètekkanè hajhâddhâ jhughân. Amin, Allahumma. Hal jazaul ihsan illal ihsan, tadâ' polè bhâbhâlessân bhâghus panèka terkecuali bi' Allah èbâles bhâghus. Panèka ghunana dhân kaulâ bân panjhennengngan nekkanè hajhâddhâ tarètan padâ Islamma. La usaha aghâbây terop, ko ta' tako' ojhân nèka tèngghi. Bi' Allah Ta'ala parèng ojhân, husnudzon bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ ka'dinto bâdâ hikmatta sadhâjâ. Kaulâ onèng tao hadir ka pangajiân abhâreng Sayyidil Walid, Kiai Muhammad Fathullah, kabhâr konèng. Ka'dinto mon panèka ghu ta' ambu pangajiân, pa' ta' ambu soal. Molaè terros sampè' marè, sampè' marè. Ghi' pangajiân è attas langghâr. Nah, speaker pas tamba ta' odi' polè, ella jiyâ. Alhamdulillah, mon ka'dinto tekka hajhât bi' Allah. Hah? Husnudzon dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa-ponapa ka'dinto tadâ' kalakowan sè lebbi bhâghus dâri husnudzon ka Allah. Husnudzon ka kobhurânna Allah. "Khaslatani laisa fauqahuma syai'un minal khair. Husnudzanni billahi ta'ala wa husnudzanni bi'ibadillah. Wa khaslatani laisa fauqahuma syai'un minasy syarr. Su'udzanni billahi ta'ala wa su'udzanni bi'ibadillah." Tadâ' kalakowan sè lebbi bhâghus dâri kalakowan panèka. Bâdâ duwâ' kalakowan, tadâ' sè lebbi bhâghus dâri duwâ' kalakowan ka'dinto. Nomer sèttong, husnudzan billahi ta'ala, bhâghus panyana kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana ka kabulâna Allah. Poko' duwâ' nèka. Napa husnudzan billahi Subhanahu wa Ta'ala? Bhâghus panyana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna dhân kaulâ parcajâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èparèngaghi Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ka'dinto, itulah yang terbaik è kali dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Walaupun bâkto panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan arassa paè', arassa keddhir, arassa sossa, tapè ponapa sè ètakdirraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka yang terbaik è kali dhân kaulâ bân panjhennengngan. Upama bâdâ orèng usaha, usaha dhâghâng, engko' adhâghâng ta' ghellem ju-paju. Hah? Molaè dhâghâng satè ta' paju, ngallè ka soto ta' paju, sampè' ka jhuwâl areng ta' paju. Hah? Ajhuwâl areng ta' paju, jhuwâl panèka ta' paju, kèng dâ' remma ko' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sanèka, jhâ' sampèyan, jhâ' kèng dâ' remma, ajjhâ', la terros, la nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ hikmatta, dâ. Hah? Bâdâ hikmatta bi' Allah Subhanahu, sadhâjâ. Dhâddhi, ponapa sè ètakdirraghi Allah, itulah yang terbaik kali dhân kaulâ panjhennengngan. Nèka husnudzan. Polè husnudzan bi ijabati du'a. Engko' adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mè' ta' ghellem di-mandi. La nyo'on ka Allah Ta'ala, terro dâ' iyâ pakè Fatihah. Dâ' pambrâmpan kalè Fatihah ghi' ta' mandi. Aobâ ka Qulhu ghi' ta' mandi. Aobâ ka istighfar ghi' ta' mandi. Aobâ panèka ta' mandi. Tadâ' karèna kèyaè. Kèyaè takar ta' èberri', takar ta' nemmo sè èberri'aghina jimat. Ta' ghellem di-mandi. Kadhi ponapa ka'dinto? Sadhâjâ husnudzan billahi Subhanahu wa Ta'ala. Karna du'a ka'dinto pastè istijabah dhân kaulâ bân panjhennengngan, tarètan. "Ud'uni astajib lakum." Kèng coma du'a ka'dinto kadhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi sasowai sè èsajjhâ. Ya Allah, ya Rabbi, mandhâr bi' Allah Ta'ala pajuwâ. Bi' Allah Ta'ala èberri' paju ongghu. Ya Allah, ya Rabbi, mandhâr pajuwâ, kèng ta' ghellem paju, ta' ghellem ghi-soghi sapanèka. Tapè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet dâri musibah. Nah, nèka tarètan. Èpasalamet dâri musibah. Bâdâ orèng nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, mandhâr dhuli soghi dhân kaulâ, ya Allah." Apa bi' Allah Ta'ala ollè sabulân èpasoghi ongghu, kèng maring-ghâringan kencing manis. Kencing manis, liver sabhârâng bâdâ. Iyâ la soghi karè soghina. Ngakan tè la ta' èbâghi, ngènom tè la ta' èbâghi. Adhâ'âr rawon la ta' èbâghi, adhâ'âr ghuli ta' èbâghi. Wa, sè èbâghi sè jhâghung ètakar lèkanan. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Maka sadhâjâ husnudzan, bhâghus panyana kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bhâghus panyana ka Allah. Kala pèlèyan, masalan. Pèlèyan napa'a bhâi, husnudzan bil Allah Subhanahu. Apa kapan kala pèlèyan, pas marormok ngamok, ngamok ka sapa jârèya? Ajjhâ', husnudzan billahi Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ panèka ampon usaha manossa, dhâbuna kètab Hikam, ya, "Sawabiqul himam la takhriqu aswaral akbar." Saceppet-ceppettâ manossa panèka, cita-citana manossa, usahana manossa maksimal mungkin, tettep ta' kèra bheddhâ dâ' qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' paghârra qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi paghâr bi' Allah samanèka ampon mongkadimah. Ghi' narèna presiden, ghi' samangkèn la dhâddhi Prabowo, presiden antarana bâdâ sanèka, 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 sanèka. Oh. Kaulâ ngoca', èstona Prabowo sè dhâddhi nèka kèng du'ana sampèyan. Mè' sanèka dâ' remma. Jhâ' Prabowo molaè lambâ', 2014 nyalon. Ghulâ bân sampèyan adu'aaghi mandhâr mennanga Prabowo, ghi' bân Jokowi, ro. Mandhâr mennanga Prabowo, mandhâr mennang, kala Prabowo. 2019 èdu'aaghi polè, bân Jokowi polè. Kala polè. Lah, kawan samangkèn jhâng ampon la dâpa' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takdirraghi 2014 ta' takdir. 2019 ta' takdir. Bi' Allah Ta'ala èdhâddhi 2024. Kapan èpadhâddhi 2024? Adâ' mè' ma' mennang Prabowo, polana dukung sèttong. Innalillahi wa inna ilaihi. Ajjhâ', sadhâjâ pon bâdâ hikmah dâri Allah Subhanahu. Sadhâjâ tarètan. Maka akadhi ojhân malem mangkèn nèka sadhâjâ bâdâ hikmah. Dan kaulâ dhibi' bâdâ sèttong ghâbây dan kaulâ, èbâlâ dan kaulâ dhibi'. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala terrang. Dârina terrang. Pas sepeda motor, grubus, grubus. Apa, apa bâdâ tabrakan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lha rèya hikmatta, nyang. Hikmatta. Artinya, jhâ' sakèng ojhân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kan on-laonan, kapan terrang, grabak-grabak. Pas bâdâ tabrakan, matè duwâ'. Inna, èghâbây panèka. Innalillahi, arèya hikmatta. Allah Subhanahu wa Ta'ala husnudzon billahi Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ. Husnudzon bi ibadillah, bhâghus panyana kalabân kabulâna Allah kadhi ponapa? Artèna ponapa sè èkalako kabulâna Allah, angghep bhâghus sadhâjâ. Bâdâ opama, sèttong conto. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan ta' ollè dik-nyelidiki, nongghu. Ponapa sè lakaran tèbâ dâ' dân kaulâ panjhennengngan ta' ollè selidikin apa masalana, apa sè neng, ta' osa. La tajassasu, la yaghtab ba'dukum ba'da, inna ba'dadh-dhanni itsmun. Bâdâ orèng èyonjhâng sareng dân kaulâ. Èyonjhâng sakalèyan ta' hadir. Mahmil, pola kèng andi' ondur. Apa moro catet, rowa ta' hadir ka tang onjhângan. Engko' mandhâr èyonjhâng, engko' ta' hadir kèya. Apa jhâ' sanèka ajjhâ'. Ya kan, sampèyan kan dendam nyamana ajjhâ'. Èyonjhâng du kalè ta' hadir, èyonjhâng tello kalè, mahmil, pola kèng andi' ondur, pola kèng andi' ondur. Tadâ' sapanèka tarètan, sadhâjâ ampon angghep dân kaulâ bân panjhennengngan bhâghus panyana ka manossa. Di antarana ponapa? Dân kaulâ mator. Dân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng èsonnataghi berjamaah. Èngghi napa bhunten? Usaha berjamaah. Jhâ' sampè' kaloppaèn berjamaah. Termasuk dâri husnudzon. Dân kaulâ bân panjhennengngan ta' husnudzon. Kadhâng, padahal berjamaah kènto luar biasa ghânjhârânna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ mator, mon sakalèyan, mon Isya ta' berjamaah ghânjhâr sèttong, tapè mon berjamaah 27. Dhuhur, mon ta' berjamaah sèttong, mon berjamaah 27. Pas dân kaulâ bân panjhennengngan, kèng ta' hubungan bân husnudzon. Dân kaulâ bân panjhennengngan entara ka Baliga. Dân kaulâ bân panjhennengngan entara ka Sorbhâjâ. Bhâjâng dhuhur neng Namira, bhâjâng dhuhur neng Galis. Dân kaulâ bân panjhennengngan bilâ mangghi berjamaah è masjid, makè bânnè kancana berjamaah, tarètan. La, ghuru samangkèn kadhi ponapa sè mangghi? Entara ka Sorbhâjâ, ta' onèng orèng dâ' dimma. Entara ka kamma, aberjamaah, neng-enneng. Bâdâ orèng aberjamaah neng Masjid Galis. Bâdâ ombâr ghi' bhuru. Polana bânnè kancana burung sè aberjamaah, entar kaco'-kaco' bhâjâng kadhibi'. Innalillahi wa inna ilaihi, berarti ta' husnudzon. Èsangka pasèra sè dhâddhi imam. Èsangka pasèra sè abhâjâng è adâ'na panjhennengngan. Ta' kèra cèna jhu sè abhâjâng jârowa. Bânnè, orèng husnudzon, bâcana bhâghus, Fatihana bhâghus, berjamaah èman, tarètan. La bânnya' dân kaulâ mangghi, mon bânnè bhârengnga dhibi' ta' berjamaah, pas nyelentar kaco'-kaco' parlo bhâjâng kadhibi'. Èman luar biasa. Èngghi napa bhunten? Nèka min jumlati husnidzon, bhâghus panyana. Sè abhâjâng è adâ' angghep orèng tokang maca Qur'an. Angghep tokang maca Fatihah. Ponapa polè dhâddhi imam, bâdâ sèttong imam, sè duwâ', tello' amakmum. Dân kaulâ bân panjhennengngan makè bânnè kancana noro' amakmum, tarètan. Èngghi napa bhunten? Panèka dân kaulâ bân panjhennengngan husnudzon, bhâghus panyana, angghep sadhâjâ panèka bhâghus Fatihana, bhâghus can-bâcana. Ponapa sè èpakadâ' dân kaulâ bân panjhennengngan dhemmi ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhemmi ghânjhârân kong-langkong dhâggi' bilâ ampon maso' ka bulân Ramadan. Sè èca'aghi bulân Ramadan, samangkèn bâuna Ramadan la bâdâ. Abu apa? Abu kolek. Amin, Allahumma. Lalebur ampon bulân Ramadan. Senneng bulân Ramadan. Makana Rasulullah kènto tarètan nyo'on ka Allah mandhâr dâpa'a ka bulân Ramadan. Rasulullah kènto ta' nyo'on mandhâr dâpa'a ka bulân Syawal, ya Allah, bhunten. Rasulullah kènto nyo'on mandhâr dâpa'a ka bulân Dzulhijjah, bhunten. Rasulullah panèka nyo'on mandhâr dâpa'a ka bulân Jumadal Ula, bhunten. Rasulullah panèka sè so'on mandhâr dâpa'a ka bulân Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Anapa? Karena luar biasa neng bulân Ramadan. Sakejjhâ' aghi' dhâggi' insyaallah mon ru'yat tarètan arè Sabto dâteng nèka ampon la apasa kaulâ bân sampèyan. Amin Allahumma. Senneng apasa. Senneng apasa. Mala di antarana manabi orèng auliyana Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè lebur ibadah, ngarep sataon nèko bulân Ramadan kabbhi. Mon kaulâ bân sampèyan kapan dâpa' bulân Ramadan? Adâ, sakejjhâ' la lapara kèna, ikhwan. Hah? La tako' sè lapara. Karena ponapa, tarètan? Bulân Ramadan luar biasa ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' apa mator, aghâ mator manabi bulân sè laèn abhâjâng dhuhur, tung, manabi berjamaah 27, mon bulân Ramadan laèn polè, tarètan. Mon bulân Ramadan sampèyan mon ta' berjamaah padâ bân 70 kalè è lowar bulân Ramadan. Ta' berjamaah nèka. Ta' berjamaah. Panjhennengngan abhâjâng dhuhur sakalèyan neng bulân Ramadan, abhâjâng asar sakalèyan bulân Ramadan, padâ bân abhâjâng 70 kalè è lowar bulân Ramadan. Mon ta' berjamaah. Mon berjamaah 70 kalè 27. 70 kalè 27 sama dengan 1890. Artèna, panjhennengngan mon abhâjâng neng bulân Ramadan pas berjamaah sama dengan abhâjâng è lowar bulân Ramadan sè ta' berjamaah 189 kalè. Luar biasa. Nèka mon bhâjâng fardhu. "Man adda faridatan kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwa." Mon bhâjâng sonnat padâ bân 1000. Abhâjâng saraka'at neng bulân Ramadan, du raka'at bulân Ramadan padâ bân 2000 raka'at di luar bulân Ramadan. Maka Rasulullah nyo'on mandhâr dâpa'a ka bulân Ramadan. Karena panèka, tarètan. Dan kaulâ messen sa' biyasana neng pangajiân, akadhi sè èkalakowan sareng Sayyidil Walid rahimahullahu ta'ala, abâ' kènto manabi malem pertama keberjamaah, adhâbu, "Torè, tarètan, panjhennengngan torè nèro Imam Malik, torè aniyat samangkèn. Niyat kaulâ apasa alaggu' è bulân Ramadan, sakabbhiyânna bulân Ramadan, è panèka taon karna Allah." Dhâddhi, neng malem pertama sampèyan, tarètan, jhâ' kaloppaè, para jemaah, jhâ' kaloppaè niyat panèka, Ustad, pimpin sareng panjhennengngan, kabâlâ naklèk Imam Malik, wah. Torè jemaah sampèyan norè nèro ka Imam Malik. Nah. Niyat samangkèn, niyat kaulâ apasa alaggu' è bulân Ramadan, sakabbhiyânna bulân Ramadan, è panèka taon karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka faèdana duwâ', opama bâdâ kaloppaè dhâggi' sala sèttongnga malem ta' aniyat, maka pasana tettep essa. Nomor duwâ', opama dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ètakdirraghi sampè' marè bulân Ramadan, matè tengnga jhâlân, dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah èberri' ghânjhârân padâ bân apasa bulân Ramadan penno, karna niyat dhi' adâ'. Amin, Allahumma. Nèka faèdana. Nah, tellasan dhâggi', insyaallah, areng-bhâreng arè Sennèn, insyaallah. Baik Muhammadiyah, mungkin kènto Muhammadiyah, otabâ NU, otabâ pemerintah, insyaallah bersama-sama arè Sennèn, insyaallah. 31 Maret. Mon areng-bhâreng nè'mat. Mon ta' areng-bhâreng, sèttong bâdâ sè apasa, sèttong la aroko', dâ' remma sè bhâreng bâdâ, ta' nè'mat rassana. Nèka. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, maka dhi' kènto dhân kaulâ panjhennengngan ngèrèng ibadah dâ' Allah, bulân pasa, jhâ' sampè' dhân kaulâ bân panjhennengngan, mon bisa jhâ' sampè' pasa dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ sè bulong, sè ta' pasa. Nah, karana ghânjhârân pasa neng bulân pasa panèka cè' rajâna. Upama bâdâ orèng ta' pasa, tadâ' ombâ', tadâ' angèn, tadâ' ngodur pa-ponapa, ta' pasa, Pas èsaorè sataon, èlana bulân pasa. Dhâbuna ulama, ghi' ta' ngeppo'è dâ' ghânjhârânna pasa saarè sè èkalako neng bulân Ramadan. Makè sataon. Dhârina rajâ luar biasa. Ya Allah, mandhâr èpadâpa'aghi bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Mandhâr mangghiyâ Lailatul Qadar. Kemma Lailatul Qadar panèka? Lailatul Qadar ku malem sè agung, mon ibadah teppa' ka panèka padâ bân ibadah 1000 bulân. Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasamar. Ta' tao Lailatul Qadar jhâ' bilâ-bilâ, bisa tangghâl 1 malem Sètto, bisa tangghâl 2, bisa tangghâl 3. Coma sè lebbi èarep dâ' budi tangghâl 20, lebbi èarep polè ghânjhil. Lebbi èarep. Tetapi kenyataannya malem Lailatul Qadar kan ta' èpangghi, tarètan. Bi' Allah èpasamar. Karena mon pas èpajelas, dân kaulâ bân panjhennengngan nèka pas sè ibadah malolo, sementara laènna ènthèng. Pas èkabâlâ ka orèng bârâ' la, "Oh, malem Lailatul Qadar tangghâl 23." 23. Entar ka masjid kabbhi. Hah? Masjid. Dhâggi' kapan 24, saghâmèng patadâ' sakalè. Nèka tarètan. Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasamar, ma'lè dân kaulâ bân panjhennengngan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala mulai di awal sampai akhir kenceng. Sapanèka jhughân walina Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasamar, sè kemma sè wali ta' ètemmo. Coma mon apolong, binè' 40, mètala, lakè' 40, nèka sala sèttong bâdâ sè wali. Walina Allah. Lah, mon walina Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka, mon dân kaulâ bân panjhennengngan sampè' bâji' otabâ ta' lebur ka panèka, nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè amoso, tarètan. Maka dhâbuèpon Rasulullah neng hadis qudsi, "Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi." Mon orèng jârèya amoso ka tang wali, sèngko' mosona, dhâbuna Allah. Maka bi' Allah Ta'ala, bi' 40 panèka alkompol orèng mukmin bâdâ walina sèttong. Malè dân kaulâ bân panjhennengngan salalu ngormat ka orèng panèka. Ta' dhân-bâdhân, tako' teppa' ka walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, belum tanto. Waduh, pola sa' surbanan, duh, sa' acara mawali bân. Tako' rè bâbâri, sako cancelleng jârèya. Sè wali. Èngghi padâ ta' èpangghi. Èpasamar bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pasèdhân kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' sampè' pasèdhân kaulâ bân panjhennengngan kènto parosak ghânjhârânna kalabân arasanan du-ngaddu bân èn-laènna. Usaha. Daripada dân kaulâ bân panjhennengngan ta' ibadah ka Allah, ango'an lebbi baik tèdung saos. Tèdung orèng apasa panèka ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, naumus shaimi ibadah. Tèdung orèng apasa panèka ibadah, napa polè ibadahna, tarètan? Tèdung apasa ibadah. Dhâddhi, daripada dân kaulâ panjhennengngan arasanan, lebbi baik asarèn dân kaulâ bân panjhennengngan. Napa sè mabudhu ghânjhârânna apasa panèka? Ghibah, rasanan bân èn-laèn. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, maka dhâri ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan pasa kènto termasuk dhâri dhâbuna ulama dhâri ghighina koncina sowarghâ. Koncina sowarghâ panèka lafat la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Di antarana ghighina panèka pasa. Di antarana ghighina polè bhâjâng. Dhâddhi, la ilaha illallah mènangka syahadat sè poko'. Dân kaulâ bân panjhennengngan mon bisa andi' syahadat la ilaha illallah, matèna matè Islam, din-budina ngoca' lafat la ilaha illallah, insyaallah dakhalal jannah, maso' sowarghâ. Walaupun ghi' sassa ghâllu neng naraka. Manabi dân kaulâ bân panjhennengngan ngalakonè ma'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun andi' koncina sowarghâ, tapè ghi' sassa ghâllu ka naraka. Lah, koncina sowarghâ kènto bisa abukka' dhâbuèpon ulama kodhu bâdâ ghighina. Di antarana ghighina nèka pasana. Pasa panèka di antarana ghighina. Polè di antarana ghighina konci panèka, koncina sowarghâ, bhâjâng. Dân kaulâ bân panjhennengngan mon abhâjâng, apasa, konci panèka ampon la bâdâ ghighina. Lah, mon konci panèka tadâ' ghighina, lompor, tarètan. Dhâddhi makè bukka'aghina andi' konci, kènè bukka'aghina ta' bisa bukka' sowarghâ. Bhâjâng. Dân kaulâ bân panjhennengngan bhâjâng jhâ' sampè' dina'aghi. Salaèn pasa, kawâjibhân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Dâ'-adâ'ân bhârâng sè èhèsab kabulâ jârèya neng dina kèyamat, bhâjâng. Pertama, bhâjâng sè èhèsab. Pasa panèka lobârâ bhâjâng. Lah, ketika bhâjâng panèka bhâghus, ketika bhâjâng panèka sah, ketika bhâjâng panèka bhuto, kalaènna panèka pasana, zakatta, hajjina, nèkana, nèkana, nèka ghâmpang ternyata. Tetapi ketika èparèksa pertama, solat panèka bâdâ bucco' dân kaulâ bân panjhennengngan, maka tamba dâ' budi tamba. Akadhi ponapa carana? Dân kaulâ bân panjhennengngan akadhi pamator ghellâ', usaha dân kaulâ bân panjhennengngan solat panèka berjamaah. Karena manabi solat berjamaah èangkat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kolektif. Sadhâjâ panèka èangkat areng-bhâreng, bânnè tong-sèttong. Dân kaulâ samangkèn abhâjâng, kadhibi' èangkat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kadhibi'. Dân kaulâ samangkèn abhâjâng berjamaah sareng Ustadz Abdurrahman, Kiai Khalil Jazuli, bhâjâng bârâmpa orèng, kaempa orèng, kalèma orèng, sadhâjâ lèma orèng panèka dhing imam, dhing makmum èangkat sadhâjâ. Nèka tarètan. Dhâddhi manabi lakar abhâjâng kadhibi' èangkat bucco' bhâjâng dân kaulâ bân panjhennengngan, èangkat bucco' ta' ètarèma bi' Allah. Tetapi manabi kolektif, èberangkat sadhâjâ, lèma orèng, asareng Kiai Khalil Jazuli, asareng Ustadz Abdurrahman, sè abhâjâng, bhâjâng dân kaulâ bucco', tapè bhâjâng Kiai Khalil Jazuli bhendher. Bhâjângnga Ustadz Abdurrahman lerres, sadhâjâ panèka makè bucco' noro' lerres sakalè tarètan, karna areng-bhâreng bân salerres. Amin, Allahumma. Maka dhâri panèka, bhâjâng berjamaah panèka faidana, di antara faidah yang terpenting, insyaallah, semma'an katarèma daripada ta' katarèma. Paham, Bang? Èngghi. Semma'an ètarèma daripada ta' ètarèma. Karna insyaallah abhâjâng samasjid bârâmpa orèng, 10 orèng, 20 orèng, sala sèttong bâdâ katarèma, tarètan. Lha, sè sanga' panèka sè ta' ètarèma, noro' ètarèma sakalè, marghâna sèttong panèka. Amin, Allahumma. Tetapi, tarètan, manabi dân kaulâ abhâjâng kadhibi' lakar ta' ètarèma, ampon ponapa sè bisa nolong panèka, tarètan? Tadâ'. Maka dhâri panèka, sopajâ ibadah dân kaulâ bân panjhennengngan ceppet bisa ètarèma bi' Allah, usahakan berjamaah dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Bahkan, manabi bisa aberjamaah sampè' 40 arè berturut-turut. Manabi bisa abhâjâng berjamaah sampè' 40 arè berturut-turut. Mon dhâbuna Imam Mulla Al-Qari kodhu jhâpo' takbiratul ihram bhâreng imam. Artèna, imam Allahu Akbar, dân kaulâ pas Allahu Akbar. Jhâpo' rakaat sè partama. Tetapi ulama sè laèn adhâbuwâghi, "Bhunten, ta' osa jhâpo' rakaat sè partama, makè rakaat sè nomer 2 jhâpo', rakaat nomer 3 jhâpo', rakaat sè, pokok jhâpo' berjamaah." Tapè salama 40 arè rutin, nèka ècatet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, duwâ' lebbâr. Nomer sèttong, lebbâr dhâri apoy naraka, nomer duwâ', lebbâr dhâri kamonafèkan. Amin, Allahumma. Tapè kodhu berturut-turut. Marè ngalakonè orèng bârâ' èlangghi. Tadâ' sè ajâwâb. Mon ta' ngalakonè jhâ' ajâwâb, "Èngghi." Dhusa polè, dhâggi'. Nah, empa la ta' ngon ta' ajâwâb, bâs nèka, la jhâ' ajâwâb, berarti tadâ' ngalakonè sakalè. Nah, maka dhâri panèka ngèrèng dân kaulâ bân usaha. Dân kaulâ bân panjhennengngan catet molaè samangkèn, upama. Samangkèn arè ponapa, tangghâl saponapa? Sekian, tangghâl 1 bulân Pasa molaè engko' berjamaah sobbhuna. Sampè' dhâggi' berarti bulân Syawal tangghâl 10, tangghâl 11, berarti engko' la dâpa' ka 40 arè. Bulân Tongari tangghâl 11, engko' la dâpa' ka 40 arè, bahkan lebbi. Di tangghâl 1 bulân Pasa catet. Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Sobbhu, dhuhur duwâ'. Dhuhur, Asar, Maghrib. Mon bisa dân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng berjamaah lèma' bâkto salama 40 arè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon andi' cèlèngan dân kaulâ tarètan. Duwâ', bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah èpasalamet dhâri naraka, insyaallah èpasalamet dhâri kamonafèkan. Amin, Allahumma. Penting panèka. Tetapi, sènga', jhâ' kaloppaè. Kodhu berturut-turut. Mon dhâggi' ollè saghâmè' arè pas burung, kodhu dhi'-adhi' polè. Apa, mon tadâ' iyâ, marè pas ètong-bitong molaè lambâ' kabbhi, pastè 40 arè. Ghâdhâ, ta' nyaman mon kadhâng ghânèka. Nèka kodhu berturut-turut. Dhâddhi bitong bi' sampèyan. Mon orèng ahli ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, terro andi' cèlèngan bâ' bilâ akhèrat, catet molaè tangghâl 1, tangghâl 1, otabâ tangghâl bârâmpa, dhâggi' engko' la so-lowè 40 arè sampè' rèya. Buru panjhennengngan Insyaallah. Bân kalakowan bilâ èkalako dân kaulâ bân panjhennengngan salama 40 arè, insyaallah kalakowan kènto tettep èkalako sampè' ila yaumil qiyamah. Upama, bâdâ orèng bârâ'â la, abhâjâng duha. Duha bârâmpa? Du raka'at. Duha nem raka'at. Duha bellung raka'at. Èkalako. Bi' orèng panèka èkalako bhender sampè' 40 arè. Insyaallah bhâjâng duha èkalako bi' orèng ghellâ' sampè' dina kiamat. Nèka. Ar-ribat arba'una yauman. Biyasana kalakowan panèka sè bisa istiqomah dân kaulâ bân panjhennengngan alako bilâ èkalako sampè' 40 arè. Upama, bâdâ orèng ngajhi Qur'an. Biyasana orèng panèka ngajhi Qur'an bhender-bhender sebbhu sajuz. Èkalako sajuz panèka sampè' 40 arè. Insyaallah kalakowan ghi' bhuru sajuz lobâr sebbhu panèka èkalako bi' orèng ghellâ' sampè' dina kiamat. Panèka ar-ribat arba'una yauman. Maka dhâri panèka 40 arè kènto alako ibadah salama 40 arè bâdâ sir-sir khusus, bâdâ rahasia khusus. Bâdâ dongèng, ghi. Bânnè dongèng ghâjâ' nèka, kètab Nuzhatul Majalis kèng ghulâ nerrossaghi. Bâdâ orèng ustad. Ustad andi' berjemaah. Hah? Berjemaah. Bân ji-rajina berjemaah. Hah? Terros è kampong ka'ènto bâdâ orèng bellèng. Pampo nyerrekan orèng binè', orèng binè' serrek. Hah? Mon-èmon bârâ'â tadâ'. Amin Allahumma. Nèka binèna ustad nèka serrek. Ngara sè maraddhin binèna ustad. Serrek. Nèka. Ente ta' sebbhut, ta' sebbhut nyamana, sanèka saos. Dhâggi' ngoca' Omar, tako' nyangghu Omar kènto dhâggi'. Zaid nyangghu, sanèka saos. Empon. Dhâddhi akhèrra sè bu nyaè panèka mator ka ustad, "Ustad, apa, Lè'? Ghi' bhuru ghulâ bâng-tabâng bi' A, è bâdâ rèng è ma'siyatana ghulâ. Lamon dâ'iyâ kakè mon katemmo bân A, kabâlâ ka A." "Kabâlâ kadhi ponapa, Ustad?" Ca'na binèna, "Kabâlâ ka A jârèya, engko' ghellem makè è ma'siyatana bi' kakè, asalkan kakè ghâllu aberjemaah ka tang lakè salama 40 arè." "Ongghuwân, Dra?" "Iyâ, insyaallah, dhâggi'. Engko' parcajâ ka dhâbuna Allah Ta'ala, 'Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar.' Sholat jârèya bisa nyegghâ dâri kalakowan jhubâ' bân kamongkaran." Binè' antara oca', "Èngghi, Dra." Yâ, temmo bân A ongghu, "A, kakè bâng-tabângan sèngko', A." "Èngghi, Bu." "Jhân terro ghulâ ka sampèyan, Bu." Bâng-tabângan, "Yâ, ca'na tang lakè dâ' iyâ, kakè soro aberjemaah syaratnya. Aberjemaah ka tang lakè jârèya salama 40 arè. Dhâggi' kakè kor berjemaah 40 arè jârèya ta' ghâ'-pegghâ' sakalè kakè, sèngko' makè bâdâ remma aghellem bi' kakè." Adhu, jhâ' 40 arè makè 3 taon, Nyi. Dâri nang tello. Ampon. Saanèka sobbhu, sabellunna sobbhu lu dâteng, nèka, nèka, nèka. Tapè niyatta panèka bânnè kèng ibadah nèka, kèng bâdâ niyat laèn terro ka bu nyaè. Tapè alhamdulillah kadhi ponapa, tarètan? Mungkin kèyaè panèka la kala lalaèn kèya pola. Dhâddhi kapan ollè 40 arè, bi' na' kaè panèka ka bu nyaèna, "Lè', wa', la èntarèn arè." Adhu, mon paèpakarodhu' kadhi ponapa, Jeng? Enjâ' ta' kèra. Insyaallah ta' kèra. Dhâddhi èntarèn ongghu. Bi' sè binè', "Ah, kakè la ollè 40 arè satèya, engko' bâdâ remma bhâi bi' kakè." Adhu, ghi' jelas sama tèka tongko nèka bu nyaèna bhâreng bân ma' kaè. Hah? Anèka bajingan, tarètan. Lha, kasokanna Allah kadhi ponapa panèka? Mon ghellâ' pas nga'-lènga'an ka attas, lebur ka ma'siyat, samangkèn nyo'ona sapora. Bu Nyi, dân kaulâ nyo'ona sapora ka panjhennengngan, ponapa polè sampè' arosak panjhennengngan, ama'siyat bân panjhennengngan, dân kaulâ ngoladhin panjhennengngan samangkèn nyo'ona sapora, nondhu' orèng panèka, tarètan. Amin, Allahumma. Sè bu nyaè ato-toran ka ma' kaè, alhamdulillah, ma' kaè. Salamet binèna sampèyan, kaè. Salamet. Dâ' remma, alhamdulillah, ambu ongghu kèsa'a. Dhiyâ ko' parcajâ dhâbuna Allah, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal," solat panèka bisa nyegghâ dâri kajhubâ'ân bân kamongkaran. Èngghi kèmon ustad kaya jhâ' dhânika. Tako' paèpakarodhu' ongghu bi' A. Hah? Kènè' kèla orèng la anu mungkin. Tapè nèka payakin panjhennengngan. Rasulullah pernah marèksanè dâ' sala sèttong sahabat. Arowa sahabat atotor ka Rasulullah, "Rasulullah, ana' dân kaulâ sapanèka, sapanèka, sapanèka. Alako maksiat, abhâjâng ana'na kakè. Abhâjâng ghânto. Insyaallah, inna sholatahu satanhahu yauman ma. Insyaallah, sholat jiyâ bisa nyegghâ dâri kalakowan kajhubâ'ân. Insyaallah, sholat." Maka sholat panèka, dân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah. Polè faèdana sholat panèka taghsilul khataya. Sholat panèka bisa nyoccè'è dâ' dhusa-dhusa, dâ' kasala'an-kasala'an. Sadhâjâ sholat panèka. Napa? Dhâbuna Rasulullah, "Mathalu shalawatil khamsi kamathali nahrin ghamrin ala babi ahadikum." Hah? "Ala babi ahadikum yaghtasilu fihi khamsa marrat, hal yubqi min daranihi syai'an?" Au kama qal. Bhâjâng sè lèma' bâkto jiyâ padâ bân songay ajhâlân è adâ'na romana kakè. Hah? Kakè mandi lèma kalè jârèya. È songay jârèya, jhâlân aèng ngeddhâ. Sombher. Mandi kakè lèma kalè, bâ' ghi' kotor kakè. Ghi' tadâ' kotoran. Artèna kadhi ponapa? Bhâjâng dân kaulâ bân panjhennengngan panèka bhâjâng lillahi subhanahu wa ta'ala. Insyaallah kotoran dân kaulâ bân panjhennengngan tadâ'. Dhusa dân kaulâ bân panjhennengngan tadâ'. Amin Allahumma. Takfirus sayyi'at. Nebbhus dâ' kajhubâ'ân. Dhâbunèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mathalu shalawatil khamsi wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir." Sholat sè lèma' bâkto, Jum'at ka Jum'at, Ramadhan ka Ramadhan, bisa nebbhus dhusa di antarana. Salaghina dhusa rajâ ta' èkalako. Dhusa rajâ panèka dhusa sè anyebâbbhâghi had, seperti zina, ngèco'. Termasuk adhinggallaghi bhâjâng dhusa rajâ. Dhusa rajâ. Lah, salama dân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng sè lèma' bâkto, Isya bhâjâng, pahala kaulâ bâdâ bhâjâng Isya, alako dhusa-dhusa sè nè'-kènè', tarètan, dhâggi' abhâjâng sobbhu, èkosok bi' sobbhu. Sapanèka jhughân, alako dân kaulâ bân panjhennengngan la bâdâ sobbhu, maksiat, pas abhâjâng dhuhur, èkosok bi' bhâjâng dhuhur. Dhâddhi èkosok malolo. Dhusa kènè'. Artèna dân kaulâ bân panjhennengngan salama ghi' abhâjâng sè lèma' bâkto, ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah dâ' dhusa kènè' mala arèpot. Coma dhusa rajâ teptep bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èsapora, harus ada bâdâ tobat khusus. Ka'dinto. Maka dâri ka'dinto ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' talècèr sholat dân kaulâ panjhennengngan, kong-langkong sholat dân kaulâ panjhennengngan berjamaah. Madama aqluhu tsabitan, salagina akal dân kaulâ teptep, tarètan, jhâ' sampè' adina'aghi bhâjâng. Karena Rasulullah adhâbu, "Mon ta' bisa bhâjâng manjheng, bhâjâng toju'. Ta' bisa bhâjâng toju', bhâjâng mèrèng." Lakin coma rèpot manossa sè abhâjâng mèrèng. Bhâjâng toju' bhâi malah ta' abhâjâng orèng. Èngghi napa bhunten? Èngghi, malah ta' bisa manjheng, malah ta' ajhâ'. Dân kaulâ bân panjhennengngan mon ta' bisa bhâjâng manjheng, bhâjâng toju' sebisa mungkin. Nèka mon bhâjâng fardhu. Mon salama ghi' bisa manjheng, ta' bisa bhâjâng toju'. Mon bhâjâng fardhu, lho. Salama ghi' bisa toju', ta' bisa bhâjâng mèrèng. Tetapi manabi bhâjâng sonnat bisa panjhennengngan. Bhâjâng tarawih. Ta' bisa manjheng panjhennengngan bisa toju'. Walaupun bisa manjheng, bisa bhâjâng toju'. Kèng ghânjhârânna ta' padâ, tarètan. Saparo. Manabi bhâjâng manjheng panjhennengngan, masalan 10. Mon bhâjâng toju', lèma'. Nèka mon bhâjâng sonnat, la mon bhâjâng fardhu, padâ ghânjhârânna. Bânnè ta' padâ. Orèng sè ta' bisa bhâjâng manjheng, ta' bisa bhâjâng manjheng, ghering sara, bhâjâng toju', ghânjhârânna padâ, 10 èberri' 10, padâ bân sè manjheng, tarètan. Karena kèng ta' bisa, bisa. Nah, salama dân kaulâ bân panjhennengngan mampu, la upama pas bâdâ orèng adhingghâl dhunnya, adhingghâl dhunnya adina'aghi sholat kadhi ponapa? Wajib kodho'en ka orèng sè matè, bânnè orèng sè odi'. Lho, dâ' remma sè ngodho'an? Èngghi berarti andi' kawâjibhân. Sholat panèka ibadah badaniyah, tarètan, ta' bisa èghântè, tarètan. Amin, Allahumma. Ta' bisa èghântè, mon èghântè ghu ta' la nyaman. Engko' ghering masalan kè cèthak lè kabâlâ ka kabulâ'ân. Kabulâ'ân ghulâ engko' la bhâjângaghi kana' kajâ kana' ta' patè nyaman bhâdhân kana'. Ta' la nyaman mon panèka. Sholat ibadah badaniyah ta' bisa èghântè. Paham? Ta' bisa èghântè. Dhâddhi mangkana dhuli panèka Rasulullah adhâbu, "Sholli qa'iman," mon ta' bisa manjheng, bhâjâng toju', ta' bisa bhâjâng toju', bhâjâng mèrèng, ta' bisa bhâjâng mèrèng, bhâjâng ghentang, mon ta' bisa bhâjâng ghentang, bânnè pas kodhu ghântèyaghi. Kèdhâ mata. Ta' bisa kèdhâ mata, ajral arkana fi qalbihi. Majhâlân rukun bhâjâng dhâri. Berarti tetep wajib, tarètan. Tadâ' ta' bisa èdina'aghi, ta' bisa èghântèyaghi. Lah, mon kadhi matè, mon matè kadhi ponapa matè? Kawâjibhânna orèng sè matè. Cèng coma kadhâng, nah. Nèka ulama, bâdâ è antarana ulama abhâjângaghi ka mayyit ka'issa. Nèka kabellâsan dhâri Saudi, èstona bânnè kawâjibhân. Pas bâdâ orèng adhingghâl dhunnya, ta' abhâjâng. Pas wajib ka kaluwargana, ta' wajib. Ta' wajib ka kaluwargana. Coma mon èkabellâsè bi' kaluwargana, bhâjângaghi, nèser. Kama fa'ala bidzalik As-Subki, sè alakowaghi dâ' kalakowan panèka Imam Subki. Imam Subki alakowaghi bâdâ bhâlâna. Imam Subki panèka adhingghâl dhunnya ta' abhâjâng, bi' Imam Subki èlakowaghi. Èkodho'è bhâjâng. Ghi niyat kaulâ ngodho'è bhâjâng, bhâjâng dhuhur sè èdhingghâllaghi sè mayyit Zaid. Panèka. Niyat kaulâ bhâjâng asar sè èdina'aghi Zaid. Niyat kaulâ bhâjâng maghrib sè andi' otang Zaid. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân èkodho'na orèng sè odi', mandhâr bi' Allah èsapora'a. Wa illa kawâjibhân tetep kawâjibhân orèng sè adhingghâl dhunnya. Amin, Allahumma. Oh, manabi bisa èghântè'è, iyâ. Nyaman orèng sè ghi-soghi, engko' ta' abhâjânga dhâggi'. Bhungkana paoro, malè jhuwâl. Bhungkana jhâtèr, malè jhuwâl. Malè bâghi ka ustad, malè bhâjângaghi sèngko'. Ta' la sanèka tarètan ajhâ'. Ajhâ'. Maka dhâri panèka ngèrèng tè-ngatè dhân kaulâ bân panjhennengngan, masalah sholat, masalah yang paling penting, bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri pentingnga sholat panèka nèmbhâllaghi, nèmbhâlin langsung dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng Lailatul Isra bân Lailatul Mi'raj. Sapanèka jhughân dhân kaulâ bân panjhennengngan entara ka kamma, entara ka Bandung, entara ka Sorbhâjâ, entara umroh, jhâ' dina'aghi bhâjâng. Entara umroh kok, jhâ'. Nompa' terbang. Hah? Dâpa' ka tas terbang, pas ta' abhâjâng. Napa nèka? Kok umroh napa nèka? Bhâjâng. Kawâjibhân dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sesuai kemampuan dhân kaulâ bân panjhennengngan, oh, ta' bisa asojud. Maèn terbang jhâ' ngampar sajâdâ sampèyan ghighiri. Hah? Ta' bisa asojud, ta' bisa sanèka, najis kabbhi calana, najis kabbhi tarong. Shalla li hurmatil waqti. Abhâjâng li hurmatil waqti, kawâjibhân dhân kaulâ panjhennengngan, abhâjâng kèng ngormat bâkto. Bhâjâng tas terbang korsè, Allahu Akbar. Maca Fatihah sabisana, dhâggi' aruku'. Sami'allahu liman hamidah. Anu, sojud pamabâ'ân. Sapanèka. Nèka nyamana abhâjâng laksana'aghi parèntana Allah sesuai kemampuan dhân kaulâ bân panjhennengngan tetep alaksana'aghi parèntana Allah. Upama tarètan. Na'udzubillah min dzalik, Allah anakdirraghi salaèn, tarbângnga dhân kaulâ bân panjhennengngan jatuh, matè dhân kaulâ panjhennengngan, ta' andi' otang dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Karena ampon alaksana'aghi bhâjâng sesuai kemampuan dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Upama dhâggi' bi' Allah Ta'ala salamet dâpa' ka Jeddah, dâpa' ka Jakarta, kodho'è bhâjângnga ghellâ'. Kodho'è. Lah, dhâng-kadhâng ènthèng. Oh, jhâ' makè engko' kodho'è dhâggi'. Dinah lah. Makè abhâjâng satèya kodho'è, dinah engko' la ta' abhâjâng satèya. Nèka faèdana tarètan. Upama dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala tarbângnga jatuh, otabâ dhân kaulâ bân panjhennengngan èpadâpa' omor è attas tarbang, tetep ta' andi' otang dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ampon ngalaksana'aghi sesuai kemampuan dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Nèka tarètan. Polè bhâjâng panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan termasuk èghâghâmpang rejekkè. Bhâjâng nèka ghâmpang rejekkè. Napa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk." Kaulâ sè aparèng rejekkè ka panjhennengngan. Dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, pasa. Sapanèka jhughân pasa. Ketika keluarga dhân kaulâ bân panjhennengngan adhingghâl dhunnya, andi' otang pasa, saè kodho'è bi' walina. Kodho'è bi' walina. Kodho'è bi' walina. Nèka bâdâ hadis tarètan, "Man mata wa alaihi siyamun shama anhu waliyuh." Pasa'aghi bi' walina. Opama bâdâ orèng matè, Andi' otang bârâmpa, 15 arè. Kodho'en. Hatta makè 15 arè kèsa èkodho'en sakalè ngadâ' bisa, tarètan. 15 arè, andi' otang. Ghering, ghering, ghering. Bi' Allah sala padâ pakomor. Dhâddhi andi' otang, orèng panèka ta' abhâjâng. Ta' apasa 15 arè. Nèka kodho'en bi' orèng. Bi' bhâlâna, otabâ bi' tatangghâna, otabâ bi' sèrana. Kèngèng. Walaupun èkodho'en saarè. Sè ngodho'en masalah 15 orèng. Bisa. Andi' otang 15 arè. Pas èkodho'en, ayo pamarè. Ana'na bârâmpa, kompoyya bârâmpa, majhâdhi'na bârâmpa, pas abhâjângngaghi, apasa kabbhi. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân sareng panjhennengngan, ghighina lafat la ilaha illallah kènto, mudah-mudahan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa èlaksana'aghi dhân kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, kènto di antarana, polè di antarana ponapa sè parlo dhân kaulâ bân panjhennengngan madhâpa', dâ' dhân kaulâ dhibi' bân dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ, masalah otang. Masalah otang. Sènga' mon mayyit andi' otang sareng panjhennengngan biyasana ètangghung. Nèka tarètan jhâ' kèng tangghung malolo, ngèrèng dhuli saorèn. Karana tettep manabi coma ètangghung malolo ghi' ta' èsaorèn panjhennengngan, terkecuali panjhennengngan kèra betul-betul ta' bisa nangghung, kèng ghi' ta' bisa ongghu. Nèka tettep mayyit sè ètangghung panèka tarètan, "Nafsul mu'min marhunatun bidainihi hatta yuqda anhu." Errohna orèng mukmin tettep èghântongngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta yuqda anhu, sampè' èsaorèn. Dhâddhi sampè' èsaorèn, bânnè sampè' ètangghung, sampè' èsaorèn. Dhâddhi ngèrèng dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Madrasah Nurul Huda sè èasuh sareng sèrana sè molja Ustadz Abdurrahman, èdhâddhiyâghi madrasah mubarak, madrasah sè aberkadhin, madrasah sè salamet dhâri cobhân, dhâri musibah bân èn-laènna. Amin, Allahumma. Kènto kèyaè sè dhâri Pamekasan ampon rabu tadi, ya. Dhâddhi nyokobhâghi sè kènto bisaos. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa dhân kaulâ sè èsampayaghi bâdâ manfaat dâ' dhân kaulâ dhibi' bân dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ. Dhân kaulâ langsung nyo'ona idin. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.